myaka myinshi ishize isi ntiyahwemye kugira ibizazane, imitingito, imvura, izuba ryinshi, intambara, indwara z'ibyorezo, ari nako ibyo byose byagiye byararika imbaga abantu bagapfa ari benshi cyane. Ibyo nk'aho bidahagije, iyi si yakomeje kugira n'abayobozi ku giti cyabo bishe umubare w'abantu benshi cyane ku isi. Iki kiganiro kiribanda ku bami, abaperezida, abasirikare bakuru bashyizwe ku rutonde rw'isi rw'abategetsi 10 bishe abantu benshi cyane ku isi. Muri kumwe na Niyonzima Israel. Ku mwanya wa 10 haraza uwitwa Ismail Enver Pasha, yishe abantu basaga miliyoni 2,850 by'abaturage. Mu gihe cy'intambara ya mbere y'isi, uyu Pasha yari umusirikare ukomeye mu cyahoze ari ubwami bugari bwa Ottoman. Nyuma yo kwicwa kwa Archduke Franz Ferdinand, aba Ottoman ndetse n'inkoramutima za Ottoman binjiye mu cyiswe intambara ya Great War. Iyi ntambara ikaba yatwaye abasaga miliyoni 40, hakaba harimo miliyoni 3 zishinzwe uyu Pasha. Kubera igitugu cya Pasha byatumye bumwe mu banyagitugu batatu bayoboye Ottoman. Kubw'iyo mpamvu bitiriwe izina Three Pashas cyangwa se ba Pasha batatu. Hagati y'umwaka w'1915 n'1923, Pasha ashinjwa gukora jenoside yicaga abanyarmenia basaga miliyoni 1,800,000, abanyasiriya basaga 300,000 ndetse n'abagereki basaga 750,000. Ku mwanya wa 9 haraza uwitwa Yahya Khan. Uyu yabaye perezida wa gatatu mu gihugu cya Pakistan kuva mu mwaka w'1969 kugeza mu 1971. Akaba yari n'umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo za Pakistan. Uyu Khan ashinjwa gukora jenoside ikomeye cyane yakorewe abanyabengal mu mwaka w'1971. Ni mu burasirazuba bwa Pakistan, ubu ni muri Bangladesh, nibwo yicaga abanyabangladesh basaga miliyoni 3. Iyi jenoside ishinjwa Khan yatangiye mu kwezi kwa gatatu kugeza mu kwezi kwa 12 mu mwaka umwe w'1971. Abasirikare b'abanyapakistani bativangaga muri ubu bwicanyi baricwaga, ndetse abaturage bagafatwa ku ngufu bakanicwa urupfu rw'urubozo. Mbere na mbere Khan yicaga abasengera mu idini ry'abahindu, kuko iyi jenoside ijya gutangira ku itariki ya 22 ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'1971, ubwo yivugiye ko akeneye ko hicwa abahindu miliyoni 3 zose. Mu mpera z'uyu mwaka, kubera ubuhinde ari igihugu cyiganjemo abahindu benshi cyabaye umutabazi, Pakistan imanika amaboko, abasaga miliyoni 10 barimurwa bashyirwa ahantu ubu hitwa Bangladesh. Khan yahise atabwa muri yombi kugeza mu mwaka w'1979. Ku mwanya wa 8 haraza uwitwa Hideki Tojo, yishe abasaga miliyoni 4 mbere gato y'intambara ya kabiri y'isi i Burayi. Igihugu cy'Ubuyapani cyagabye ibitero ku bihugu bitandukanye nk'Ubushinwa, Korea, Philippines ndetse na Manchuria. Ibi yatumye igisirikare cy'Ubuyapani gikora jenoside ku butaka bw'umugabane wa Aziya. Iki gisirikare cy'Ubuyapani kikaba cyari kiyobowe na General akaba n'umukuru w'igisirikare cya Kwantum, mbere yuko aba minisitiri w'intebe mu mwaka w'1941 kugeza mu 1944. Iki gihe minisitiri w'intebe Tojo niwe wakomeje gutitiriza gutera Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko uko byarangiye inkuru yabarwa n'abarokotse Hiroshima ni Nagasaki. Tojo ashinjwa ko mu gihe yari yarigaruriye ibihugu byo muri Aziya, abasirikare bishe abaturage benshi bagirwa abacakara, ndetse miliyoni 4 zose ziricwa. Ku mwanya wa 7 ho haraza George W. Bush, yishe abasaga miliyoni 4,600,000. Mu mezi 8 ya mbere ndetse muri manda ye ya mbere agitangira kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 9 2001, nibwo kuri ubu butaka habaye igitero cy'ubwiyahuzi aho umutwe wa Al-Qaeda wasenye inyubako ya World Trade Center, bityo hagoma abaturage b'Abanyamerika basaga 300,000. Ibintu byahise biba bibi cyane kurushaho, kuko nk'igihugu kiyoboye isi kandi gifite abasirikare buzuye, biyongera ku muperezida uvuga rikijyana, yahise afata umwanzuro wo gutera ibihugu bibiri harimo Afghanistan na Iraq mu cyiswe Global War on Terror. Ugenekereje mu Kinyarwanda ni intambara y'umubumbe ku cyihebe. Muri iyi ntambara yashojwe na USA ifatanyije na OTAN, byatumye hagwamo abantu basaga miliyoni 4,600,000 mu buryo bwa vuba cyangwa n'ingaruka z'intambara. Mu mwanya wa 6 haraza umwami w'Ububirigi Leopold wa II, yishe abasaga miliyoni 10. Uyu mwami wari umugome cyane, ni umwami wa kabiri w'igihugu cy'Ububirigi, kuko yategetse guhera mu mwaka w'1835 kugeza mu mwaka w'1909. Kubera umutungo kamere w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yahoze yitwa Kongo muri iyi myaka, byatumye uyu mwami ashyira ku gitutu abaturage ba Kongo n'abategetsi babo. Abenshi mu bakongomani baricwa, bacibwa amaboko n'izindi ngingo, batwikirwa inzu zabo, abana bagirwa abacakara, baratotezwa kandi baricwa kugeza ubwo abakongomani miliyoni 10 zose bicwa mu buryo bwa vuba. Abandi bicwa n'ingaruka z'ubutegetsi bw'ubwami bwa Leopold wa II, harimo n'inzara yateje Kongo. Umwanya wa 5 haraza Hong Xiong-kwan. Uyu yari umuyobozi w'impinduramatwara mu Bushinwa, niwe wari ku ruhembe rw'umutwe w'inyeshyamba zo guhirika ubwami bw'umuryango wa Qing Dynasty. Itera ry'uwo mutwe
byatangiye mu kwezi kwa 12 mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani na mirongo itanu kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana inani na mirongo itandatu na kane. Iki gihe cyose Xi Jinping yiyitaga umwami w'ijuru, byaje kurangira abaturage b'Ubushinwa abategetse kuba abakristo, kuko we ubwe yivugiraga ko yari umuvandimwe wa Yesu Kristo. Kubera inzara, intambara n'abangaga guhindura idini barapfuye. Abo bose basaga miliyoni 30 z'abaturage b'inzirakarengane. Umwanya wa kane haraza Adolf Hitler wishe abasaga miliyoni zisaga 35 n'ibihumbi 200 z'abaturage. Adolf Hitler we n'ishyaka rye ry'abanazi bashinjwa ko bashatse kwikiza abayahudi ndetse n'abandi bashakaga kwikiza mu buryo bwo kurimbura. Bishe abayahudi miliyoni 6, abasoviyete miliyoni 7 n'ibihumbi 800 n'ibihumbi 100 by'abaserbe, abanyafurika, abanyaziya n'abandi muri rusange, ku buryo umubare ashinjwa ko yahitanye bari muri miliyoni 35 n'ibihumbi 200. Umwanya wa gatatu haraza umwami w'abami Genghis Khan wishe abasaga miliyoni 40. Uyu mwami w'abami w'Abamongoli niwe wenyine rukumbi wabashije kumena urukuta rw'Ubushinwa rwa Great Wall birangira ndetse abwigaruriye. Yabaye umwami wa Mongoli guhera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana 206 kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana 227. Aha hari nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo. Kubera muri we yakundaga kurwana no gutera ibindi bihugu byo muri Aziya, we n'igisirikare cye byatumye bica abantu benshi cyane, bariyemo abaturage babaga bigaruriye, harimo no gufatwa ku ngufu, ku buryo yahitanye abantu basaga miliyoni 40 muri iyo myaka yabo. Abo bari bangana n'10% by'abari batuye isi yose. Ndetse mu mwaka w'ibihumbi 2015 hasohotse inyigo ivuga ko kubera gupfusha abantu benshi muri iyo myaka ya Genghis Khan, byatumye umwuka wa dioxide de carbone ugabanuka, bityo bituma isi yinjira mu gihe cyiswe mini ice age muri icyo kinyejana cya 14. Ku mwanya wa kabiri hari Joseph Stalin wishe abasaga miliyoni 40. Uyu yayoboye Soviet yunze ubumwe kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana 1924 kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana 1953. Mu butegetsi bwe uwageragezaga kumwitambika yahitaga muhitana, ndetse amamiliyoni y'Abarusiya batamwumvaga bishwe mu cyiswe Great Purge. Ashinjwa kwica abanya-Ukraine mu cyiswe Holodomor. Iyi ni inzara yishe abasaga miliyoni 8, ikaba yaraturutse mu buryo bwari bwashyizweho mu guhuza ubutaka mu mihingire y'imyaka, kubaka inganda ndetse n'umutwe wa politike wari uvutse mu gihugu cya Ukraine. Ibyo byose byashyizwe ku gatwe k'uyu mugabo. Abantu bose bari ku mutwe wa Stalin bishwe n'ubutegetsi bwe basaga miliyoni 40, ndetse hari n'abadatinya kugaragaza ko bari muri miliyoni 60. Ku mwanya wa mbere hari Chairman Mao Zedong. Uyu Mao Zedong yashinze Repubulika y'Abaturage y'Ubushinwa mu mwaka w'igihumbi kimwe magana 1949, abugumaho kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe magana 1976. Uyu niwe wamuritse Ubushinwa mu bihugu mpuzamahanga nk'igihugu gikomeye muri politiki. Ibi byatumye yica abantu benshi cyane kurusha abayobozi bamukurikiye kugeza n'ubu. Mu cyiswe Great Leap Forward, iyi ni gahunda Mao yashyizeho mu rwego rwo kuzahura ubukungu no kwamamaza uburyo hajyaho inganda nyinshi mu Bushinwa zo guteza imbere Ubushinwa. Mu mwaka w'igihumbi kimwe magana 1958 kugeza mu gihumbi kimwe magana 1962, iyi gahunda yatumye habaho inzara ikomeye cyane, kuko yaje kwitwa Great Chinese Famine, maze abantu basaga miliyoni 45 barapfa. Bikaba bishimangira ko mu butegetsi bwose bwa Mao batwaye abantu basaga miliyoni 65 kugeza kuri miliyoni 80 z'abaturage b'Abashinwa. Mwari kumwe na Niyonzima Israel. Ciao ciao.